Y para la uno que vengo de vueltan. Tome big, horrekin eta hemen ikusi genuen. Eko gure armada galdu zuela edo. Bai, irabazi zigun. Eta hemen ikusi genuen gure armada ezin du gehiago ibili. Bai, gure da korrika egin eta ona etorri. Atxintxeketan. Hain hemen bizitza rekuperatuko dugu. Bueno, eta helburua da herritxo hau bereganatzea. Ea lortzen dugun pizkat Britania batetan batzea edo, esan dezakegu. Alan eko holan. Bueno, badakizuenez ja Attila Total War erosi dut duela ja egun batzuk, gutxi jolastu dut. Nahiko gutxi, baina hor nabil gora bera. Listo, hilda gaude. Hilda gaude, pero con diferencia. Au. Vaya, hombre. Txakurrak oso kabroiak dira txakurtxoak. Baina, bueno. Ea orain lortzen dugun mendik zazer egiten. Lase. A ver. Deko beste armada hau, hemen zozer gertatzen ari da. Un mercader ha llegado a tierras lejanas. Trae una tela extraña y brillante. Aceptar el material. Zergatik ez. I live to serve the people of Britain. Tal. Envenenar provisiones. Sabotaging. Well, that worked out all right. Ez du ezer lortu. Katxiz. Hail to the mother! How can I help? Zuk onaino etorri. On the move, lads. Eta You have errekluta further hau. orders? Death in battle. There is Hauetako no gehiago. finer ending. Eta mercenario batzuk ematen hauetako bat eta hauetako bat adibidez. Jak ematen digun dirua eta beste... Establecer legado. I live to serve the people of Britain. Call this Adibidez, a hor. garrison? Eta hauetako bat. Eta haientzan da. Zer egiten dute, suposatzen dut herrira joango direra. Tratado de Our paz. struggle will end badly and Nope. with Hor beste general bat jarri dute. Vale, eta orain dekogu. Hau eta hau, vale. Hail to the mother. How can I help? Sotaje militar. Envenenar Sabotage. provisiones. I like that word. Ea ez lortzen dugun, bai. I have not succeeded. Atrapatu dute. What would you have of me? Edo ikusi dute darrako zozer. For the tribe! Vale. Txakurrak eta hau. Ondo. Venga, ba, erasoko dugu Let them zuzenean. cower before us! Irazteko aukera gutxi. Zuk diozu hori. Hain ez ekotela txakurrarik, bat nik uste... Eta zeion, mila sortziron... Antzeko parezido tropen kantitaten gatik, Nahiko antzeko parezido. Ea lortzen dugun. El enemigo sale a campo abierto. Vale. Bale, ikusten danez, zonalde guztia altuagoa da, hemen ikusten ditugu kotako lerro hauek, badirudi guzti hau asko sartuagoa dela, hau baino beraz omen lehagoa da. Orduan hobe haiek etortea guk igotza baino, printzipioz. Enbidietxo bat dago. Despliegue. Bai, gu gaude beko aldean, bai.
Vale, armada hemen aurresortu ikusten dugu. Eta ez dakik nondik etorriko diren haien laguntza. Spear bands! Slingers! Kona, Spears! ze guztiok hemen lerro zuzen bat egiten. Así de simple, osea, Battle ready! Warriors generala, ready! Savage dogs! txakurrak, Slingers! ja, aldetik aldera jarri aldudan. Bait, hortxe. Eta gure generala, hementxe. Eta horaziko gara. Haiek ez digute ikusten, miaguk aiei bai. Horra toste. Ojo. Estatu txakurrak. Protect his rear. Work together and we shall double our strength in battle. Vienen refuerzos enemigos. Albotik. We shall be victorious. Ofizial hori. Este guztia dator erlitik, beraz barrutik, osea, hemen datorren gauzak arrau da. Eta saiatuko da hemen batzen. Ja, txakurrak asko alditugun. Eta ez dago influentzari horretan. Nola, zehutxiko digugu batzen eta lan ez gara. Eta nahi dute guk erasotzea. Move it! Venga, txakurtxoak. Get running! Kara, haiek saiatuko dieguk Forward! mugiarazten. Guk aldapan gora joan behar galerako. Run, curse you! Forward! Animo! Askatu txakurrak. Brutes! Horra azte txakurtxoak. Animo, animo! Ue! Jode, ze ondo mantzatzen duten formazioa txakurrak, Ardoazte... Ue. Piskat txarto eginda daude txakurrak edo ditzen zain niri. Piskat burkistun bura dekotela ematen du. Komparatuta... Vale, gorputzeko... Buah! Ordoazte, ordoazte! Oh. Gutxinez eraso zera egiten dieten. Bueno, zuzera egin dute, oie. Gutxinez mugiara hasi dute. Taska, taska, uno baten bat hiltzen dute, ostia. Uno baten bat. Pitinka, pitinka... Pitinka, pitinka hiltzen dira, saldunak. Venga. Hor ofizial bat hiltzen badute inoiz baino beto, Bitu ja, hor 46, gatzen dira, garpa beratzi. Hor azte txakurtxoak, venga. Easy now. Keep those weapons clean, men. Watch out! That's damn sharp.
Zaska. Bat gutxiago. Radoste, venga. Bat gutxiago, atama por las flies. Denbora daukagu, beraz lasai. Taka. Hogeita lau. Eta txakurtxoak. Hogeita bat. Joder, tontamentien egiten dutena, Txakurrak, osea... Zaska. El general enemigo ha muerto. Oh. Ondo, bikain. Dogs ready and hungry. En general Hilda. We'll kill them all. Spearmen! Sarri. Got you! Kona. Orders! Zuekona. Warriors, move out! Lasaitasun osoz. Txakurrak hildira guztiak. Bai, ja, pertsona geratzen dira. Baina, bueno, joder, behitu saberia egin duten. Hortik daude, lehenik txakurtxo batzuk. Hola, beria egiten, hori gara, meretzi, bueno. Hau txakur geratzen dira. Slice through them! Joder, amazazpi utxe, India, kristolmina, Bat. Heroic nobles! Vale. Spears ready! Forward! Battle Ona. ready! Ona. Warriors eager for Ofiziala ona. dog handlers! Zuk, hemen jar. Mismo eta listo. Txezia garatzen txakurrak, ez da, bat. Wo. Bug bat da, hori da bug bat. Buja. Txakur bakarra eratzen da. Jo, egin die, general bat hil dute, ez dago bat ere txarto, Rune Korosoko soldado, vale. Una agudi, hemenik mantendu. Battle ready! Gero. Heavy free! Spear ready! Vale, Freeman! hau, eta hau. Battle ready! Forward! Muntz. Orders! Let warriors move out! Eta zuek. Eskata otzerago. Freeman! Zuek hemen goldetik. Running! Sons Eta of generala, ona. Forward! Principios. Britannia protects us! Ratoste. Hor ratoste. Slingers! Fire! We will pierce their hearts! Loose! Spearmen! Levy! Charge! Warriors, move out! Nuestros hombres están viniendo abajo. Lasai. Is Iron! Están atacando a nuestro general. Heroic nobles! Baina, bueno. Run, caution! Si así da ya, oraintxe bertan buzluka. Se puede estar viniendo abajo. Bertan hasi gara. Levy Freeman! Ruah! Lagundu, pero vamos, flipatzen nabil.
Aldizak. Zaldi horiek. Move it! Warriors! Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. ¿Qué me estás comentando? Me va a hacer de Gotemen, tío. Pero bueno. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Se de monte de Gotemen, tío. Run! We're taking trophies! Flipatzen ari nahi zoraintxe bertan, Slingers! Ze hostias dute hor. Soldadu bezala. Melee warriors! Back! Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Ah, retirada. Zekiz hostias dekoten, baina... Guston paliza min diate. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Slingers! Eso es Juan. All right! Warriors ready! Kill! Orders! Nuestro general ha caído. Buah. Lo que faltaba. Buah, ese desastre. Fuera. Madre mía. Qué desbarajuste, chaval. Ese de Montresit. Infantería berbera da. Ez dut ulertzen. Infantería berbera da. Hori da flipantena. Ez dut ulertzen honen arrazoiaren bertan. Infanteri berbera izan da. Nola de Montre gertatu den desbarajuste hau. Gutxienez general bat hil dugu. Flipatzen dago, macho. Destination reached. Ready for orders. Venga, When hortik your iez. feet bleed, you can moan. Hortik iez, baina ja. Finding shelter. Hail to the mother. How can I help? Hortz. Venga. Txanda maitu. Kriston desbarajuste izan da. Eskaldetu ez nola esergatik, baina... Gure gana dator. Eta kabo, beste armada bat ere galduta. Defendatzea lortu dugu. Fall back! Destination reached. Bueno, gutxienez. A ver. I live to serve the people of Britain. Get moving, you wretches! What would you have of me? I'll just put that there. Ea lortzen dugun. Ready for orders. Vale, hemen eratu ditugu, vale, ondo. Zuko duzu beste nivel bat. Zuko dizugu... Hortxe... Thirsty for battle. Normal. Hau kenduko ditugu hemendik. Eta joango gara militardatik behar dugulako. Estera ez dugu zer lortuko.
For the tribe! Armada hemen esarriko dugu. We need good fighters! Aritzen da direla, las. Warriors all! Starting out! Hauen agora. I would Supongo walk to Chuli. the other world for my tribe! Ez ditugu tropako hor esan dezakegunak. Los pintados. Etxale bat, pale bat txanda aguantatu behar ditugu. Vale, hor. Eta txanda pasa. Diru aurreztuko dugu eta saiatuko gara pizka bat herria hobetzen. Baita ere. Tropa gehiago erreklutatu ditu, kabroiak. Ea lortzen dugu gutxenez. Mintzen eta lakoak. Sabotaging. Vale. Ondo, lortu It du. is done. Holan, mindo egingo diogu pizkanaka. Zakegu. Bate espadatxinez. Hau egingo dugu. Eta gero egingo dugu bestea. Ondo etorriko zaiguta. Espadatxinak nabaritzen dira. Eta jaia datorren udarako edo joan algaren gora eta eraso. Pacto de no No agresión. warrior like standing alone in battle. Vale. Osta, hartu dute ondoko herria ikusi dut. Bai. Yes. Luego hay aquí un pacto de no agresión, bai, vale, ondo. Sabotaje. Hala naregu jarraituko dugu. Breaking things. I am Nahiago dut. For the tribe! This is a great day. I live to serve the people of Nik ez, vale. Joko dugu hau. Lehenengo txandan janariarena, ziurazki. How can I help? Eta hau, son las bajas para todas las unidades. Vale, hortxe. Jode. Vale, barkatu. A ber, Irudana gaztau dugu, hori urrengoko txandan, investigazio hau ja badago, hemen gaude. Vale, hauek bi egiten ditugun baita ere. Horrengoko txandan ni espadetxinak erreklutatzen hasi ahal izango gara. Beraz hortik primeran.
Saiatu behar duzen bat guazen, gutxi gora bera, ja, saio honekin. Nolako, ja... Zenbat denbora guazia, zuzeneko bideo honekin. Ota 5 minutu, bueno, horrendik denbora dekogu, askorako. Hail to the mother. How can I help? Bale, lehenik eta hain, betikoa. Taje, Messing with the enemy. pintxa. Ondo dator. Succeeding is what I do best. Warriors Nera, all! eta ben, ja, espatxinek ja, hoi ja naritzen hasiko hori gara. It's a good life. Bitxanda. Bueno, se ematen digu. Obteniendo unidades de carros. Bale, hau be daiteke, suposatzen dut. Bai. Cuernos. Partida de lanceros, nada. Nahi dugut audiro ematen digula eta bar. Txanda amaitu. Zentsako bertzen goaz. Vale, I live to serve the ongi, people of Britain. betikoa. Nik eta behin. I like wrecking things. Ongi. It is done. For the tribe! Mira, sortzireun. Mira, da txireun. Baten digu maztoz, hau egingo dugu, bai. Warriors all! Hori 2006 hori izango dugu eta espera, Bale, batzanda pasa. Hori nahiago dute egitea, pizkat herrian nirekin posago egoteko, diru sarra txikitxo bat gehiago izateko. Eta itxaron dezakela zaitasunez, orain bakean gaudela. Zehatu beharko nintzateke baita ere komertzioa egiten. Flota bat egin, jendea bilatu eta komertzioa egin. Gara, ez teko gubez komertziatzeko ezer berezirik. Ostia, ze kriston armada datorren goitik, ez? Ba, handuko ditugu. Of me. Handuko ditugu. Messing with the enemy. Entzako erlezago, espadetxinekin datozte, I live to serve the people of Britain. Daude, posik daude. Hau egingo dugu. Hail to Hemen, the mother. How can I help? espatzen iberlelotatuko ditugu. Duty to the tribe. Eta gaude honekin. Hori azetiozko armak. Eta bost behar ditugu, Txanda pasa. Konkistatuko dituztela, suposatzen dut. Batzenen kontra zakit asko egin nahi izango duten. Barresitu dute, ostia. Irabazi dute. Ahí va la hostia. Ahí va la hostia. Minuta daude, baina... Hail to the mother. How can I help? Sabotaging. Hostia. This was not
Vale, Ready hor. for orders. Hemen ezebez, palen rekrutatuko ditugu espagatxin gehiago. Gero bi ditugu, bale, bat, bi, Fight with us. It's Ta- a good life. hor. Epa ez, baina amaitzerakoan beste hori egingo dugu. Zorlengo gozanan. Baia. Fear is your lot. Now come the ravens. Bare, Beaks frizioak agape for bulo your deklaratzen guts. digute. Eager for our sword work. Vale. Magna Germania. Ez da bile erreza gauza, Ba, hemen joango gara ona, moral hau igotzeko. Ready for orders. Eta hemen orain, hauetako gehiago. Ready to do your duty to the tribe. Pitxak esango dira, eraz. Hor mantenduko dugu. Txanda pasa zuzenean. Bai, txanda pasa zuzenean. Nabaritzen da pizkat gure komertzio eta bar hobetzen ari gara, osea, gure ekonomia hobetzen ari garela, baina landa ere gogorra izango da hasiera. Gogorra goi mintzen, Sabotage. edo saiatzen, baina. I like that word. Vale, ondo, Hail to the mother. How can I? ondo. Eta hemendik, zebez hemen Ready zuek for orders. reglutatu beste bat, eta Ready hemen for orders. printzipioz hauetako Death in bat battle. izateko. There is no finer ending. Hau nabaritzen da, eta gero honetara igo dezakegu. Bost bar ditugu. Bueno, zuaz txarto. Venga. Eta pasa, eta horiekin jaurrengo kotxan dama jasi gara gora joaten. Eta ez dakitzen honetan edo eta horrengokoan ja erazu, ikusiko dugu, ez. Beatin arabera, uda edo negua den edo. A ver, aurrera doa. Vale, Thirsty for battle. ba igual bi estazio gehiago itxaron beharko dugu. Is that all? What would you have of me? I like wrecking things. Baba, minduta, It is done. eta ondo ina gainera. Vale. Ba, haintzen da, ediz ere. Orain negua datorrera uste dut. Epiro. Masalia, Siracusa. Chipre. Juan de Mendic Armada. Ahí va. Se gertatu da hemen. Yeah. The shadows are friends. I could be of further help. Messing Proba, with the zote enemy. egingo diogu eta zuzenen erasotzen bagara.
ongi. Success. Eta eraso. Eta la guerra. Ok, eta venga. Let them cower before Eta us. listo. Automatikoki egingo dugu, total. Defentsa handia dago. Venga, fuera. Fuera. Eta, bere banatu. Ready for battle. Vale. Ready for orders. Hemen hau. Hau, morala. Eta hau. Eta orain hemen investigazioetan. Ez dakit oso ondo nola joan. Hau, momentuz. Ready for battle. Nena arazo dakugu hemen behan. Warriors all. Ez dakugu armadarik aurrera joateko ditu zatixak. Come, fight for us, lads. Vale. Hale nola egiten dugun, Ea nola egiten dugun hauek akatzeko. Lurraldea galdu gabe, claro. Beste armada bat hortik. Vale, Veleno, es un miembro de tu familia ha sido descubierto cazando liebres sagradas. Castigarlo. Sacar a tu Aquasiren. How can I assist you? Sabotage. I like that word. Ondo. Ready for battle. Gehiago igo da niveles, berriz ere. For the tribe. Txerengo dugu urrengo txandara, ea zer gertatzen den. Ea zer gertatzen den soldadu horiekin. Txera 2. Acuerdo The comercial. needs of my people are simple. Primeran. Primeran, acuerdo comercial hori. Notorriko zaigu. How can I assist you? Sabotaje. I'll just put that Venga. there. Succeeding is what I do best. I am Kidston. Ez gara heltzen Battle. gutxigatik. Ez gara heltzen gutxigatik. Warriors all. Death in battle. Horako bat gehiago eta... Txatuko gara hauekin bakeak egiten. I have little gain in wasting the day on you. What you say had better please my ears. Zer ez. Trade? Do you think us children flattered? Eta hauekin txatuko gara... My friend, be welcome. The spirits of this place smile upon you. The gods bless you. Orain The gods will pakto. rejoice at the words we have spoken. I cannot agree, even though... Bueno, utzinezeko gu pakto den agresio nahiekin. Vale.
My friend. Bale, bueno, pizkanaka, zugu dena hor. Indarrez ezarriko lasaitasunez, hauek entzun ditu, eta egin dezakegun konfederazio Britainiarra. Lasaitasunez. Atatzera doa. Persia atakata. Bizkoz. Eta gure txanda berriz. Ongi doa. How can I help? Sabotaje. I like Geno. wrecking things. Ondo, lan gu paja gutxago izango ditugu. Done. Warriors! Automatiko ketxeko diogu. Taska. Taska. Neko ondo atera gara, Dago ejército 2 eta bestea ere. Vale, hemen iko diogu. Hau. Eta hau. I live to serve the people. Eta lehen joango gara, onuntz. The mother protects travelers. Vale. Entzun da honetan, zuekin, dekogu. There's a good pork roasting for you, and better ale and mead set aside. Bueno, First, we'll vale. talk. Zuekin interesatzen zait egitea. Welcome. We will talk, and then we will. I'm not here to burden you. Vale. Much talk can be wearisome unless. Bueno, You a ver. speak as well as a bard, but I must be Vale, lasi, pizkanaka. Pizkanaka, osak lortzen ditugu. Venga, horrengoko txanda. Nik uste dut ja, pare bat txandetan heltzen galera Moridunora. Eta horrekin ja gutxi gora bera sartu algara. Pizkat ja, onartu dezakegu pizkat horrekin ja, Bretainia pizkat bere batuta edo egongo dela. Aie gora datozte, gu bera goaz. Goikoa interesatzen zaigua bestea. Egia esan da. How can I help? Heading out. Taje. Sabotaging. Vale, ongi. Was there ever any doubt? Warriors all! Out there! Eraso. Fight! What Fight would you for have your of me? ancestors! Zer heltzen. Katzi zen lamar. Vale, hauei. good and noble friend. Acuerdo What an comercial. honor you do us. Pagos, Come, speak so that the pago. spirits can hear your words. Ja, I onartzen. cannot. Lortu beharko genuke hori ondo etorriko zaigurako. Orain negua datorrera uste dut. Eta neguarekin I offer this morsel, now, like a wolf at the door. Perhaps venga ba. 1400 diro ematen digutela. Eta horrengo kotxonan berriz erasuko diegu, osea, vamos. Ez dute barkabenik hilo izango, pero vamos. Thirsty for battle! Vale. Ona. Vale, eta orain zuek. How can I Un assist eraso, you? eta I'll generalitata. just put that there. Ja, zion, diru kantitate polita deko, Hauek joaten ari dira bestaldera ikusten dudanez. Not quite what I intended. Hail to the mother! Venga. Hail! Pelisura deklaratuko diegu. Venga, jo, gainera emboscada, ze ondo. Taska! Ah!
Venga, fuera. Eta ditugu zuzenean. Eserri hemen. The mother protects travelers. Yes. Vale, 2300 dekogu. Hail to the mother. Armada ondituko dugu. Are you ready to do your duty to the tribe? Hortxe. Armada ondituko dugu eta ea zer ateratzen den. Beste armada batekin joan algara launch. Eta egin beharko genuke itsas armada ere, hasi beharko ginateke prestatzen bada espada, baina nik egia esan da nahiko nuloa naiz itsas armadarekin, nahiko patetikoa naiz eta gaina nik uste hau, saio hau amaierara heltzen ari dela. Behin konprobatuko dut, txanda berriz, zen zaigunean. Gutxi gora bera, bueno, 50 minutu, ordu bete. Zenbat guaz, ja? 56 minutu. Bueno, pitintxo bat gehiago eta bertan utziko dugu, Hau ja, I am the knife in the dark. droga hutsa deko zuela joko honekin. Neube, lasai. I would Vale, armada walk txikitxo the bat dekote hor. world for my tribe. Laying siege to their hovels. Vale. Diogu sabotaje. Zer da? Ostia, urrezko... Sabotaging. Hau oso interesantea da, Success. Urrezko mina bat. See, father, I told you I'd be a great Urrezko man. mina bat oso interesantea litzateke. Vale, emango diogu... Hau. Eta urrengoko txondan hori moridun hartuko dugu, urrea izango dugu. Bueno, urrea produzituko dugu egia esan da. Eta hori ondo etorriko zaigu, eta ja horrekin espero dut ja bestek ere onartzea komertzio bat. Eta gutxora ja konfederazio, Bretoniar konfederazio bat sortu aldugu. Alde egin dut, ez dut uratzen oso ondo zerratik, baina bueno. Han iparraldean erasotzea ez diet gomendatzen. Guk hartuko bereganatuko dugu hau. For the tribe. Zuzenean, bereganatuko dugu. Taska! Fuera, bereganatuta honekin. Hartuko dugu. Thirsty for battle. Eta urrezko mina. Vale, hau interesatzen zaigu hobetzea, Asko gainera urrea Ready for urrea battle. delako. Hau hobetuko dugu. Vale. Eta orain saiatuko gara hauekin komertzio egiten. Welcome, worthy friend. Let us break bread and drink ale before words pass our lips. Ke ba, I Bueno, fear our saiatuko gara- ancestors and txoin. Hauek, Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and, ripe women to ease other parts. diru emango diogu. Ke ba, the gods would be eta bestek, Welcome. We will talk and then we will Yes, fine. feast until our guts rumble and our backsides ache from overuse. emango diet dirua, eta lagunduko diet, ezin dut. Ba, sebez. Hauek hemen deskazta joango dira jasotzen. Yes.
orders. Nik lagunduko diot eskastera. I like wrecking Gutxien things. zer egingo dugu. Vale, ondo. Vengo armada semana zazpi. Hostia, jinete exploradores britanos. Ongi, ongi. Ba, hemen ikutsiko dugu nik uste, gaurko saio hau espero zuen guztoko izatea. Guztoko izan bat zuen, bak izan bat zuen, eta ester gabe zaindu, eta horren arte lagunok, hau!